kan din na Krista a niro se ziak tu sang te Ronald mathaya bunga chang so matanga som pani fel na awanga ti du da tuar tu te chu an chan a tha e van ram chu an ta ani sia keima awanga mi in an hau chewa an ti du da chewa dik lo taka sual tin reng tia an pu hun cheu chuan in chan awa thadon em lom ula hlim takin omro wana in lom man om nem sia chutiang bokin in ma a zol nei te po kha an ti du da thin asin khovela hian sual na hi apung na sa to viau ani hi thil thalo tha tia thil tha po thalo ti hun chu a thleng reng to ani hetiang ril rupu te hi pathian thu chuan an chedong an ni min ril ani kha thil tha kan ti na tur kan rong bol na anga te po har sat na siam tu dik interview si an om fota an thil thalo ti tot rerengin ngai dan huai tak takin an soi mia ngam to ani hi rong bol na a hian clear bik kan nei te lalpa hian a phal mi lo mi zong tan lal i suakha athia kan huat zong takte thlengin an tan athisen achuak ani thi tura ruai te chu chan chuak la tha mai tur te chu chan chuak thuai ro ngai te hei chu ka hello iti mai chuan thin lung buk tu chuan angai tua don lom ni ti ziak kan mu te kong ranga kan mang thei nge yang tu ma lo thliar theile thliar ve tur hi kan ni lo mi zong hi suala kan tluvek to a fel na reng nei lo kan lo ni thin ma se pathian mangai na awang chuan Krista thi na le thole na a chuan a khongai na alo lang tamai chau ani kha mi fel te po chandam ram vek kan ni a mi sual le thil thalo ti lui tlat te phei chu an chan a che khopang lalpa min da na anga huai taka rong bol mai tur kan ni thu tak kan riat hi za pui mi lovin ipuang mi zelang u pathian thu phei chuan a huna te a hun lova te po alo ti hial zok ani kha tuna lal i suwa hi kan za pui ani nga chuan ama po in pathian le awan tir ko te ma min za pui ve ang ati kha tuna du lo mai la thil zong aya kan thlan hun hi alo la thleng tho don chumi huna chuan atlai zo to thungang chatuana hremna a pain kan omang rong bol tu kan ti te le ring tu te hian ti du da na hi kan tor chho a hun to reng ani ti du da na han ti hian soi sak le ti hlum ngot hi ani lo soi chiat na te in nui zat le ngai nep ni hlo te in rin lo na le do ta in pu na ang chi zong hi a huam tel thei vekang ma se heng zong awang hian kan nual ringot tur ani lo keima ni lam chuan tor har kan ti ani the kan tharau don hi ne thei ani lo ti hi hrerengang u ma ni hi kanin hrachiang khopang rong bol hanin ti te fela lowin ngai ngot hi rong bol tu kan ni na le kan fel na ani ngot lowania thu taka om si lovin mi soisel na le torna lo om ve a kan riat te hi sual wang alo ni vek zok sual le sual hi ain khong ton mai ani amai ro chu mi thu taka om chuan lo tur hi kan nei mi lo min veng tu hilal pa ania thil dik tak chu tu na lang chuak mai lo ma se ro rel na nia alang vek tong lalpa awanga kan tuar ve thei te hi alom om zia hi rezok ang u khovel thil te awang mai po a kan tor hi anasat thei em hi mo
ani ero chuan thi na ata nun na a anun na me uhlanin min lu tira ni sia sual wanga tuara chatuan thi na rem mai tur kha kan ni na ani thin kha lalpa awanga martar to te kha enila thinlung inti nat sak mai po nilovin nung chunga vun li sakte thing zaina a zaibun le tel sowa thak hiel te kha Krista Isua ani chuan kan mathlir hi a eng ani hi chatuan hlim top om lo na nat le thi om to lo na a chuan kan lakal mai don ani sakol min se hlum ti po ala om lo kan ram anga ngat phei hi chuan ram danga an torna kan hreve chau ala ni hi tuar ve a kanin ngai na te hi lal isuan kan tana ator na ne na te khin chuan lo soi ve po aza thak lu tuk zok pathian thu ang hian nung ila lal isua chau hi kan chuan lo ni se a huai thei to khop ani hi buai na le har sat na te hi chu kan tok vek don lal isua ama ngei po in thu hnuai rol le in ngai tlom tak in ti hial bula hian tha amuang berin cholna kan hu ani ama awanga kan tuar ve ani chuan kan lom man hi alaro pui don ani in ti huai ila chhel takin lalpa tan kan nun pum lan topang u Krista a hlautur engma a omlo thupuan bung sari chang som pathuma tanga chang som pasari tin upazinga pakhat chuan ka hnena heng puan war sin te hi tu tenge ni a khoya tanga local nge an ni ti in mi bia a tin ke chuan a hnena kapu nangman i hria alom ka ti a tin anin ka hnena heng hi hreom na sa takata chuak ho te kha an ni a an puan te beram no thisena su in antivar ta a chu wangin pathian thut pha ma a an omani tin a chhuna zadin abiak ina chuan arong an bol thin tin lal thut pha a thu a chuan an chunga apuan in chu azar ang an ril tram le to lovanga an tui hal le to hek lovang ni in a em hek lovanga lum reng reng po in ati hreom hek lovang beram no lal thut pha laya om chu an veng tu ani anga nun na tui khura te a hruayang pathianin an mitata mitui zong zong a hrufai to ang ati a lalpan malsom chewro se